Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djaluna aki dies di febrüari i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku nos a kaba di hasi nos orashon. Nos ta proba ku abo tambe a stibo, ya ku nos tin un muchu mas mihó komprendementu kiko Dios ta papia ku nos den e lès di djaluna dies di febrüari bou di título, Tin hopi kos ku nos no sa. Fin di historia lo bin ku triunfo di amor riba maldat, pero mientras tantu hopi pregunta preokupante ta permanesé. Kon nos por pensa i papia tokante di e problema di maldat di un manera ku por resultá útil. Nos tin ku bai lesa Yòb 38, un te ku 12, kon Dios su kontesta ta Yòb ta splika e problema di maldat. E ta bisa, E ora ei Señor a kontestá Yòb for di e warwarú i a bisa, Ta ken esaki ta ku ta hasi konseho bira skur pa medio di palabranan sin konosementu? Awor faha bo heup manera hòmbu I ami lo hasi bo pregunta, i abo lo instruí mi. Na unda bo tabata tempu ku mi a pone e fundeshi di mundu? Bisa mi si bo tin komprendementu. Ken a determiná su midinan ya ku bo sa esei? Òf ken a ekstendé e liña di midí riba dje, riba kiko su fundeshi a wòrdu wantá? Òf ken a pone su piedra di skina tempu ku e streanan di madrugá tabata kanta huntu i tur e yu hòmbernan di Dios tabata grita di alegria? Òf ken a sera e laman ku portanan ora ku el a basha afó i a sali for di su matris? Ora mi a traha un bistí di nubia p'e i a laga skuridat diki sirbi komo su paña di lombrishi, i mi a stablesé su límitenan, i mi a pone un tranka i portanan, i mi a bisa, Te aki bo ta yega, ma no mas leu, i aki bo olanan orguyoso lo para? Kuantu nos sa i no sa tokante di loke por ta sosodiendo patras di ensenario? Den e relato Jòb a sufri hopi i e mes ekspresá hopi pregunta tokante e motibu ku asina tantu maldat i sufrimentu a baha riba dje. El a pidi un oudiensia ku Dios pa por buska kontesta riba su preguntanan. Sin sa ku tabata tin muchu mas ta tumando lugá patras di ensenario den korte selestial. Wak Yòb unu dos. E kontesta di Dios na Yòb ta sorprendiente. Spesífikamente, Señor, Dios di boso antepasadonan, a kontestá Yòb ku stèm ku tabata sali riba e tormenta ku a lanta. Ken ta esun ku ta nublia e konsepto ku mi ke pa hende tin di mi? Papia sin konosementu, Yòb 38, un, dos. Beibel Santu ta ekspres'é asin'akí, Ta ken esaki ta ku ta hasi konosementu bira skur pa medio di palabranan sin konosementu? Yòb 38, dos. I Dios ta agregá den Yòb 38, kuater, Unda bo tabata dia mi a basha e fundeshi di mundu? Rospondé mi no, Si bo por. Tin ku lesa Yòb 42, tres. Kon e kontesta di Yòb ta klara loke nos mester rekonosé tokante nos propio posishon. Yòb 42, tres ta bisa, Ta ken ta esun ku ta skonde konseho sin konosementu? P'esei mi a deklará loke mi no tabata komprondé, Kosnan muchu maravioso pa mi ku mi no tabata konosé. Pa medio di su kontesta na Yòb, Dios a hasi Yòb komprondé ku tin hopi kos ku Yòb no tabata sa i no tabata komprondé. Manera Yòb, nos tambe humildemente mester rekonosé ku tin hopi kos ta sosodiendo riba mundu i patras di ensenario ku nos no sa nada di dje. E echo ku nos no sa e kontestanan riba nos preguntanan no ta nifiká ku no tin bon kontesta òf ku un dia tur kos lo no ta solushoná. Te na e dia ei, nos mester konfia den e bondat di Dios ku ta revelá na nos di asina tantu forma. Pensa Kon poko nos sa tokante kualkier kos. Pakiko anto nos mester siña biba ku preguntanan sin kontesta tokante tópiko di mas difísil, maldat i sufrimentu? Amèn, amèn, rumannan, aleluya! Esei ta ta e lès di djaluna dies di febrüari. Tin hopi kos ku nos no sa. Ama di kaba di hasi parti di mi ruman, danki ku nos por a studia les aki tambe huntu. Awor, mañana mañana, kei mañana, mañana nos ta sigui ku e mesun trend rumannan. Kayente kayente, keda di chun e parti di mi mas siempre ta verwagt ku abo tambe ta hasi parti di bo, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero di un manera òf otro bo no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share. No keda mi nada mas, nada menos. Awor sí, despedí feo di bo stan. Te mañan, ku Dios su poder.